buongiorno adesso gli diamo un po di gran turco pili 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 già finito te vieni chester vieni anche te vieni vieni chester vieni pili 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 bravo bravo vieni tieni te ne do un po ok tieni pili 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 ok il tuo amico è fuori carino dai vieni anche te vieni vieni il gastone prima gastone sta in disparte vieni tieni cesta vieni pili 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 pili